Di tama-s, tarbaɛt n la JS Saoura, ittekkin di la Coupe de la CAF am la JSK, nettat texṣer 2 yiswiyen ɣer ulac zdat ulawen n Oak neɣ le Hearts of Oak n tmurt n Ghana. Donc, tarbaɛt n Saoura ad tili tamsalt-is ad teṣɛeb kter tin n la JSK ixesren 1 yiswi ɣer ulac. D acu nettmenni ad ɛeddint i snat, bien sûr, u ad rebḥent deg uḥric tuɣalin ara d-yilin dakini di tmurt-nneɣ, am Saoura, am la JSK, d akka ara urarent timliliyin n tuɣalin. Ncallah, d ayen ifessi ara rebḥent u ad ɛeddint ɣer weḥric i d-iteddu. Bien sûr, ad nuɣal azekka akked ɣef les résultats nniḍen, trebbuyaɛ nniḍen i d-yekkan deg uḥric akini. Tanemmirt-nwen.